Хьаькъал хьо Веза Даьла. Хьаькъал хьо Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе хьоахаде лаьрхӀа дола хӀама да-кх сагӀа далар. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Овшанаькъан Мухьмад. Мухьмад, марша воагӀалва. Даьла раьза хилва. АллахӀа беркат долда хьа хьавар. Амин. Мухьмад, мехкахоша хьадайтар тайп-тайпара хӀанз сагӀа даларгахьа хеттан хаттараш дар, хьалхара Ӏа белгалдеча ловргдар сона динагахьа сагӀа далар моттиг мел еза, мел лоархӀаме я, белгалде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вайнаьха меттала вай сагӀа оалаш дола хӀама. Ӏарбаша ас-садакъа оал цунга. Ас-садакъа аьлча, садакъа важиба дар вай, маснуна дар вай. Парз сагӀа, цунах закат да, кхыда хӀамаш чудоагӀа. Суннат сагӀа, из оагӀув ма йий вай ювцаш яр. Цунгахьа Ӏаламнаха из белгалдоаккхаш, цун даь долаш дола таӀриф. Из хьашт долаш болча наха, къе мискача наха, къаьстта къе мискача наха, хьашт долаш болча наха. Царна луш дола хӀама да из, шийна маьл лохаш саго луш дола хӀама да из. Аьнна, из таӀриф даьд цар цун, хӀаьта вӀаьхийча сага дала йиш яц аьнна маӀан дац цун. Говра тӀа вагӀаш хьавоагӀе кхыметтел, цунна дала йиш йолаш да аьнна моттигаш оагӀонаш белгалъяь, хӀаьта цунга сатувсар цун оагӀув, из къаьстта кхы а ший оагӀонаш йолаш да. ТӀаккха цун дозалгахьа чӀоагӀа дукха къамаьлаш даьхкад вай дувца эттача вайна йоккха зама езаргья. ТӀаккха кӀезига-дараш хьоахаде, царна юкъе цхьацца-дараш хьоахадергда-кх вай. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «ردوا السائل ولو بظلف محرق». Баьга болаш бола барг кхыметтел, цхьаккха мах боацаш йола хӀама я-кх из. Из кхыметтел сагӀийна хӀама дехаш волча сага лелаш, сагӀийна хӀама дале мара юха ма тохалаш из. Цхьаькха къамаьлага йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «اتقوا النار ولو بشق تمرة». Ах хурма яле а кхыметтел, цунах цхьа дакъа дале а кхыметтел, жожагӀатенах лоралелаш сагӀа даларца. ТӀаккха цу хӀара хьадувцаш долча къамаьла хьадолаш да маӀан, хӀа, сагӀано жожагӀате кӀалхарвоаккх хьо, яхар маӀан доал вайца. Цхьаькха къамаьлага йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «استعينوا على الرزق بالصدقة». Шоай ризкъангахьа паргӀатонгахьа, шоашта рузкъангахьа паргӀато хургйолаш Даьлагара гӀо лахалаш сагӀа даларца. Оаш сагӀа делча, Дала рузкъангахьа совдоах шо, яхар маӀан да цун. Из боккха пайда ба. ТӀаккха цхьаькха къамаьлага йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «الصدقة تمنع 70 نوعا من أنواع البلاء». СагӀано 70 балий дакъаш юхатох шоана, йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «أهونها الجذام والبرص». Царна юкъера эггара гӀоланех, эггара аттагӀа дар из, къорза лазар оал вай цох, эрсий меттала аьлча, лепра, проказа аьле, цу заманашка дарба доацаш долаш дола унаш да-кх уж. Тахан заман вай хьалаьцача, масала, рак хилар из, кхера хилар из, уж доккхий лазараш, унзара лазараш. Уж лазараш эггара гӀоланех дар, уж мо долаш дола доккха лазараш, унзара лазараш долаш, 70 бала юхатох шоана Дала, йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха къамаьлага йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «الصدقة على المسكين صدقة». Ӏа мискача сага сагӀа делча, сагӀа хул хьона. СагӀа деннилга ва хьо, яхилга да цун. «وعلى ذي الرحم», нагахь гаргара сага Ӏа из лой, къе волча, масала, гаргара саг ва-кх, тӀаккха массентани шиъ да хьона, йоах вай Пайхамаро. Къе сага деннилга а ва хьо, цул совгӀа гаргало хеттарга а ва хьо. ТӀаккха лоалахо из вале, кхы а соввоал яхилга да из. ХӀана аьлча лоалахонгахьа лоалахо хилар а да хьа, из оагӀув я хьа, къе миска хилар а да хьа, цул совгӀа хьона кхы а гаргало я хьа. Уж оагӀонаш я-кх вай сагӀангахьа лоацца вай аьлча хьона белгалъяха. Кхы а дукха хӀанз вай дувца эттача, боарам боацаш дукха къамаьлаш хьадоагӀа цунга. Декъар доагӀаш хилча, сагӀийна хӀама яла йиш йий? Цхьан сага дӀадала дезаш да, дукха ахча, боарам хӀама да хьа, хӀаьта сагӀа луш ва хьо. СагӀа къоабал хургдий цун, хургдац цун, из белгалде яхаш бар. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш Ӏалам саг ва, вай фикъхӀагахьа дешаш дола Тухьфаташ, Тухьфатул-Мухьтаж оал-кх вай цох. Из жай яздаь, кхыдола дукха-дукха жайнаш яздаь, цун жай да «الإنافة فيما ورد في الصدقة والضيافة» яхаш, цу жайна тӀа цо хьадоаладаь къамаьл. ХӀанз из хаттар цунга деннача метташка. من عليه دين, йоах цо, шийна тӀа декхар долаш вола саг. سواء طلب منه أم لا, цунгара дӀадехаш дале а, дӀадехаш деце а, башха а дац хьона из. Цунна хьарам да хьона, йоах цо. СагӀийна хӀама далар хьарам да хьона. МалагӀдар да белгалдаьккхад цо, де дӀа декхара дӀадала кхоачам болаш, е декхара цхьа дакъа лаьца, моллагӀа тайпара хьона цу декхара дӀадахийта йиш йолаш дола. Масала, цӀилторг пачке, шекар кадде, из хӀамаш дац вай дувцар. Кицк-мицк хӀама. Дукха ахча, дукха таро дӀа а йохийташ, Ӏодоаккхаш дола сагӀа, из-м дукха дезагӀа да хьона, нийсагӀа да хьона, хӀана цу метте дӀадахийта деза аз. Иштта аьннад хьона из, йоах цо, Сахьибул МухӀаззабо иштта аьннад хьона, йоах цо, Абу Исхьакъ аш-Ширази вар-кх из. Цун шайхо аьннад хьона, цар иштта белгалдаьд хьона, бакъда кхычар-м карахӀат да аьннад хьона, йоах цо. Цо хьайоалаяьй цо уж массе оагӀонаш. ТӀаккха Мавардичо, ГӀазаличо, кхычар Ӏобийцаб цо. Цар суннат дац аьннад хьона, из вай Ӏовудаш вола саг вий, декхар долаш вола саг ва, сагӀа далар мишта цо аьлча, хьарам да аьннараш бийцар цо, цул тӀехьа карахӀат да аьннараш бийцар цо. ТӀаккха юха тӀехьара йоах цо, бакъда йоах цо имам Нававичо, МаджмуӀ, вай массанена долаш да-кх МаджмуӀ, цу тӀа аьннад хьона, йоах цо. ХӀанз вай Ӏамал дийцачарех хьона, царех вай мутлакъ долаш хӀама аьнна дийцар аз, белгал ца деш. Цхьаболчар мегаргдац аьннад, цхьаболчар карахӀат да аьннад. Цунах вай хьаэцаш дар, йоах имам Нававичо, Даьла раьза хилва цунна. Нагахь, йоах, из цо сагӀийна дӀадохийташ долаш дола ахча а доацаш, кхыйолаш йола оагӀув цунгахь яле, нагахь из декхар дӀатакха, кхыйолча оагӀорахьа цо из дӀатакхаргдолаш а дале, хӀа, тӀаккха-м хьона хӀама дац, йоах цо, сагӀа далар. فلا بأس به, йоах цо. ТӀаккха суннат да аьнна кхыметтел маӀан доаккх вай цунна. وقد يستحب, цо ше хьайоах из. Кхыметтел суннат да аргда вай из, йоах цо. Иштта деце-м, йоах цо, тӀаккха-м дац. ХӀанз вай Ӏамал дийцачарех хьарам да аьлар, нагахь кхыйолаш йолча оагӀорагахь гӀолла цунна хьатӀадена ахча дале, цунга из дале, цунна кхоачам бале, кхычахьа долаш дола ахча гӀолла цо из декхар дӀатакхаргдолаш дале-м, е сагӀа дала мегаргда оал вай, суннат да оал вай, йоах цо, нагахь иштта деце мегаргдац, хьарам да, харц да оал вай. Аьнна, иштта белгалдаьд из цу боккхача Ӏаламех къамаьлаш хьа а доаладеш Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо цу жайна тӀа. Мухьаммад, цхьаькха моттиг нийслу-кх, хӀанз тӀехьарча заман геттара дукха хов ер, ахча хьатӀадара чӀоагӀа атта долаш, цхьа саго хьарам да, хьанал да аьнна къоастаде доацаш, ахча доаккхаш моттиг нийслу. ТӀаккха хьарам хьатӀаденача дола ахча, масала, цу сагӀийна сенна тӀара ва, ховш ва хьо. Масала, хьатӀадена долаш да, если эрсий меттала аьлча, кредит ийца дале, цу хӀаман тӀара сагӀа даккхар ва. Из ахча, масала, из хьаийца дола ахча сагӀийна далар маьл хургбий цун. Из белгалде. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا», аьннад Пайхамаро. Веза-воккха хинна волаш вола АллахӀ эшамах, сакъатах, гӀалатах цӀена ва шоана. ЦӀенадар мара къоабалдеш вац шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «وأن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين». Лакха волча Дала иман диллача нахага амар даьд шоана, ший пайхамарашка даьд долаш долча хӀаманца аьнна, цул тӀехьа Къуръан аят Ӏодийшар вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамарашка йоах Дала, цӀена долаш дола хӀама мара ма даа, цӀена Ӏамал хьае, цул тӀехьа дӀахо дийшар цо, أستعيذ بالله: «يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم», аьнна. Цо пайхамарашка аьнна долаш дола хӀаманца амар ду-кх Дала иман диллача нахага. ХӀай иман дилла нах, цӀена долаш долча хӀамах, аз шоашта денна долаш долча рузкъах цӀенадар мара ма даалаш. Цул тӀехьа Ӏовийцар Пайхамаро, къонах хьоахавир цо, массанена довзаш хьадис да-кх вайна ер. «ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول: يا رب، يا رب», яхаш хьона. Цул тӀехьа къонах хьоахавир цо, йоах, дукха никъа а ваха, кӀаьдвенна, демаш ваьккха, мосаш кегаенна, ши кулг ура ухийташ, «يا رب» яхаш дуӀаш деш вар из, массайттаза юха такар деш. ТӀаккха аьлар Пайхамаро: «ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له», аьлар Пайхамаро. Бакъда цо хьалдуаш дар а хьарам долаш, цо дӀамолаш дар а хьарам долаш, хьарам хӀама дӀадуадаь, цунца хьакхеваь а волаш. ТӀаккха «فأنى يستجاب له» аьлар цо, тамаш ле еш. استفهام تعجب إنكار оалар-кх вай цунах. Тамаш ле еш, мича лургда цунна жоп, дера лургдац, лургдий цунна яхилга да-кх из Пайхамаро аьннар. ХӀана аьлча, хьарам хӀама да цо леладеш дар, дуаш дар. ДуӀийна жоп мел луш долаш дола хӀамаш хьагулдаьд цунгахь Пайхамаро. ХӀана аьлча, никъ Дала дуӀийна жоп луш вар вай. КӀаьдвенна, тишвенна саг Дала дуӀийна жоп луш вар вай. ХӀана аьлча, дог Ӏокагданна хул цун, Даьлах хьоастанна хул цун. Кулгаш ура ухийташ волаш вола саг, из вай дуӀийна жоп луш йола оагӀонаш яр вай. «يا رب» яхар, из дуӀийна жоп луш йола оагӀонаш яр вай. إلحاح оалар вай цунгахьа, эрсий меттала аьлча, повторять оал-кх вай. Юха такар дир, юха керда дахар. Я Рабб, я Рабб, яхаш такар деш, юха-юха Даьлагара дехаш хьона. Уж Дала жоп луш йола оагӀонаш, уж мел оагӀонаш хьагулъенна йолаш хьай, лургдац цунна Дала жоп, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьа къамаьлга йоах вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: من جمع مالا حراما ثم تصدق به لم يكن له فيه أجر وكان إصره عليه. Хьарам хӀама хьагулдаь, цунца сагӀийна денна вола дӀадахийта вола саг, цунгахь маьл ма хургбац, къа а хургда цунна цох. Къа а хургда цунна цох. Цхьа къамаьлга Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, цхьа унахо волча чувера из, цу метташка чувеча дуӀа де, дуӀа де шийна, моаршал дехаш, Даьлагара дуӀа де шийна аьлча, аьлар Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, йоах, Даьла раьза хилва цунна. قال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано яхаш хезар сона, йоах цо. Боккъал, аьнна, тӀатоӀадаь, йоах цо. لا تقبل صلاة بغير طهور. Де ламаз эцар, ший ламаза цӀена ца хилар, уж оагӀонаш дӀа а яьха, цунах цӀена волаш, сага мара ламаз къоабалдергда ма дац, аьлар вай Пайхамаро. ولا صدقة من غلول. ГӀулул яхар, из тийша болх, харцахьа хӀама хьадаьккха долаш дола хӀама да-кх из. Дингахьа мегаш йоацача оагӀорахьа хьадаьккха долаш долча рузкъанах дахийта долаш дола сагӀа а Дала къоабалдергда ма дац. ТӀаккха цо вай Ӏодоаладаь долаш долча цу къамаьлех хьаийца кхыдола къамаьлаш а ма доагӀий дукха. ФукъахӀаша белгалдеш йоах, стхьанца Ибн Ӏабидин, Хьашият Ибн Ӏабидин дий цу тӀа хьона цо, хьанафиятех Ӏалам саг ва-кх ер, цо йоах: цхьа мискача саго сагӀийна хӀама далча, хьарам хӀама да-кх цо цунна дӀалуш дар. Цунах хьона шийна маьл лохаш, маьл хургба-кх сона укхунах аьлча, Дала лорадолда вай, керастал а доагӀа цунна, йоах. Аз дӀаэцаш волаш вола миска саго, цо хьаденнар хьарам хӀама долга ховш шахьий, тӀаккха цо цунна дуӀа дой, цо цунна ловца боаккхий, Дала сагӀа долда хьа, Дала беркатагахьа со воккхал ма са оал-кх вай. Цо а ма ду керастал, йоах цо, Дала лорадолда вай. Кхы волаш волча саго а цунах раьза хинна, цунна ловца боаккхий, цунна а иштта да из, йоах цо. Иштта да хьона, йоах, масала, тхьовра Ӏа белгалдаьккхача тайпара, маьждиге цо дугӀой а хьарам хӀамах, цунах маьл а лохаш. ХӀана аьлча, йоах цо, лакха волча Дала Ӏазап луш долча хӀаманах маьл лахаб цо, йоах цо. ХӀана аьлча лакха волча Дала хьарам хӀамах Ӏазап лургда, йоах, из цох маьл лохаш ва. ТӀаккха из хьарам долаш дола хӀама хьанал дарца мара хьаде аьттув болаш хӀама мичад из? А хьарам долаш дола хӀама хьанал де аьттув бац цхьаккха тайпара, цунца керастал доагӀа. ХӀана аьлча динах кхардар хул цох, дин сийсаздаккхар хул цох, дин ӀотоӀадар хул цох. КӀезига вар хул. МоллагӀа цхьа хьарам долаш дола хӀама цо хьанал дича, ховш да-кх вайна из. Из мегаш долга, из цхьаккха тайпара хьона мегаш доацалга. ТӀаккха вай Ӏа мел дувцар, йоах цо, Ибн Ӏабидина йоах: وهذا كله في الحرام المقطوع. Ховш хилалахь, йоах цо, хадда массане барт тайна хьарам да яхаш йолча оагӀорахьа да хьона вай из, йоах цо. ХӀана аьлча, иштта оал вай: ер мегаргдац аьнна вай инкарло еш вар ва, массане барт а тайна, мегаш доацаш дола хӀамагахьа, цу хӀамагахьа чукхувдаш вар. Ӏаламнаьха башха баьннача метташка-м, хӀа, ер мегаргдац хьона, Ӏа леладер харцахьа да хьона, хьарам да хьона алац вай. Вай цунга фу оал? Тешамах да хьона, ихир гаьна ваьлча бакъ вар хьона, нийсагӀа дар хьона, аьле оал вай. Вот инкарло вай езаш вар, массане хадда барт тайнар ва. Иштта хьайоах цо из, иштта. ХӀанз уж оагӀонаш я-кх цигахь. Дала раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Дала лорадолда вай хьарам рузкъах. Амин. Мухьаммад, хӀанз вай бусалба шарах цхьа ши хаттар да цу дайта. СагӀийна дӀавужа хӀама, масала, да, пӀаьраска бийсан къаьстта вай наькъа лелаш цхьа хоза сагӀийна хӀама вурга Ӏадат да-кх пӀаьраска бийсан сагӀийна хӀама варца. ТӀаккха из хьавужа хӀама цхьа хи цхьацца моттиг нийсхо йоах, ший ха йолаш, белгалъяь ха ма йий цун эрсий меттала срок годности. Из ха яьнна йолаш, е талха моттиг йолаш. ХӀанз из мо хӀама сагӀийна вар, мишта да из белгалде яхаш шархас. ТӀаккха шоай сов яьнна йолаш хӀама мел вар са нах. Кхеташ да. СагӀа яхар тхьовра белгалдаьккхар фу яхилга да. СагӀа яхар саго шийна маьл лохаш, къематдийнахьа сага дӀалуш дола хӀама дар из. Шийна сов долаш дола хӀама дала йиш йолаш вар из. ХӀаьта хьона лакхагӀа дикагӀдар, эздигӀдар, сийдолашагӀдар цо далча, маьл хулилга шеко яц, маьл лакхагӀа болга, дикагӀа долга шеко яц. ХӀана аьлча, лакха волча Дала Къуръан чу хьогга вайга, أستعيذ بالله: «ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون», йоах вайга. Оаш дӀалуш дар хьона, оаш сагӀийна луш дар, закат дале а, кхыдолаш дола сагӀа, сагӀийна дале а, водар ма лелаш. Аз шоаш денна долаш долча рузкъах водар ма лелаш. Йоах вайга лакха волча Дала Къуръан чу. ТӀаккха цхьаькханахьа йоах вайга Дала. أستعيذ بالله. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Шо ялсмалега дикагӀа аьлча цу метташка ловш дар хьона ялсмале, цун маьлага кхоачаргдац, ялсмалега кхоачаргдац шо. Оаш дӀалуш дола сагӀа, шоашта дезаш дола, шоаш раьза долаш дар, дика дар оаш даллалца. Оаш дӀа мел луш долаш дола хӀама АллахӀ ховш ва шоана. Цунга хьежжа Дала бекхам бергба шоана. Яхар маӀан да-кх цун. ТӀаккха вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хӀанз из оагӀув белгалйоаккхаш. Бухаре чу хьадоаладаь къамаьл да-кх из. Йоах, цхьа къонах хьа а вена, вай Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, хаьттар цо, йоах: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ Эггара маьлагахьа лакхагӀа долаш дола сагӀа, дукхагӀа маьл хулаш дола сагӀа малагӀа да аьлча, Пайхамара цу метте белгалдир, йоах, صلى الله عليه وسلم: أن تصدق وأنت صحيح شحيح, аьлар цо. تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Эггара дезагӀа долаш дола сагӀа да хьона хье могаш а волаш, хье чӀоагӀа цу рузкъанга чам болаш а волаш, сутара а волаш, хьайна из деза а дезаш, хьо къона волча хана, яхар да-кх из, могаш а волаш. Къел хьайна тӀаярах кхераш а волаш, хӀана аьлча цхьанне безамаш боагӀа вай къе долча хана. ВӀаьхий хиларга, таронга сатувсаш а волаш. ТӀехьа тетташ а воацаш, цхьаькха къамаьлга тӀехьа ма тетталахь аьнна, цхьаькха риваят да цига. ТӀехьа тетташ а воацаш, ший са лакашка денна, ер хьанехка лелаш, ер минехка лелаш яхаш, цу ханга хьежаш а воацаш, хье цунга хьашт а волаш, хье къона а волаш, могаш а волаш, хьайна рузкъа дезача хана, хьайна из хьо чӀоагӀа эшача хана, цу метташка цу хана Ӏодалар дий, эггара дезагӀа из да хьона, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо вайна хьахайт, ший вӀаштӀехьа ма доллалуш дола хӀама дикагӀдар далар, маьлагахьа лакхагӀа долга. Бакъда саго хьона ший совдаьнна долаш дола хӀама, сов яхар фуд, цхьа кӀезига, масала, цӀилторг паччахь тхьовра аьннача тайпара, масала, шекар кад цо бамб аьнна хьона, Ӏоденна долаш дола сагӀа хьона пайдана дац алалца, хьаллакхе вай хьадийца къамаьлаш. ХӀама доагӀарий вай кхыметтел, ах хурма яле кхыметтел. Из а кхыметтел Ӏодаллаш сагӀа хул хьона, яхарг ма дарий из. ХӀанз вай дувцаш дар, маьлагахьа дукхагӀа малагӀа да, лакхагӀа малагӀа ма дий, лакхагӀа ер да, дикагӀа ер да, шеко яц. ТӀаккха, Мухьаммад, хӀанз цу пӀаьраска бийсан сагӀа далара дӀахаьтта цхьа хаттар дар са, сагӀийна дӀалуш дола хӀама, хӀанз Магас-шахьаре, йоккха юрташка, нийсхо кхы моттиге, тхо хьашт дац цу хӀамага, аьнна. Лоалахочун къаьстта лоалахо лархӀа царна, тхьа ма вуди сагӀийна хӀама ийце. Тхо хьашт дац, сагӀийна хӀама ялар да, къе дац тхо да, хьанехка ле, манехка ле аьле, из белгалдеш моттиг нийсхо хӀанз тӀехьа геттара. ХӀанз из мо моттиг сагӀа юхатохар. Мишта да, хьашт дац тхо аьнна юхатоха йиш йолаш дий цар хӀама? ПӀаьраска ден дозал, цунгахьа чӀоагӀа дукха къамаьлаш ма даьхкадий. ПӀаьраска бийса иштта вай. Дий. ТӀаккха вай фукъахӀаш, Ӏаламнах, из хьабелгалдеш, масала, вай жумаӀат цунах Ӏохоттаденна ӀодоагӀаш тӀехьара адабаш царна хьадоагӀа вай. Масала, вай хьалаьцача хана Хьашият ИӀанат ТӀалибин, цун Ӏибарат вай хьадоаладича цо йоах: «وسن إكثار فعل الخير فيهما». Дика хӀамаш хьадар, маьл хургболаш дола хӀамаш хьадар суннат да хьона пӀаьраска дийнахьа е пӀаьраска бийсан, йоах цо. Кица доаладу цо, масал доаладу цо, кица аьлча, масал доаладу цо, «كالصدقة وغيرها». СагӀа далар дале а, моллагӀа кхы долаш дола, маьл хулаш дола хӀамаш дале а. Масала, вакъф хилда из. Сахьибул-Хьашията белгалду-кх из, вакъф хилда из. МоллагӀа хьона, наха цхьа зе деш хӀама дӀаяккхар хилда из. Дика де аьнна амар дар хилда из. Во хӀамаш ма леладе аьнна нахьи дар хилда из. Е хьона зерате вахар хилда из, унахочун зерате гӀовла хьо, гаргарча наха зерате гӀовла хьо. Аьнна, иштта белгалдоаккх цо из. ТӀаккха ГӀазалечо аьннад хьона аьнна хьадоаладу из. Хьашият сахьибо. Ихьяъ чу доагӀа хьона, йоах цо. Цо пӀаьраска дийнахьа сагӀа далар суннат хилар, къаьстта цу деношка. Цунгахьа цхьаккха саго инкарло яь яц. Геттара из маьлагахьа совдоалаш хилар, дика хилар. ДӀахо бусалба наха хьона леладеш долча хӀамашка Ӏоттарлуш еш тахан баьржараш, царах кхы меттел Царна хьалха баьнначар кхыметтел, цар хӀама йоагӀац цунга, Дала хьакхалла хӀама яхаш бац, уж а кхыметтел. ТӀаккха дувцамаш деза из. ТӀаккха из сагӀа далар царна пӀаьраска дийнахьа хьона, сагӀа далар, из оаха белгалъяьккхарий вай, тӀаккха хьона лоалахочун хьакъ. Лоалахо ма вий вувцаш вар. Цун оаха из белгалйоаккхаш а дар-кх вай, лакха волча Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах вайга: أستعيذ بالله. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Цу аятага йоах вайга Дала Къуръан чу: АллахӀа Ӏибадат де, цу Даьлаца ширк ма де, шоай даьца-наьнаца дика хилалаш, гаргарча нахаца дика хилалаш, бошца дика хилалаш, мискача нахаца дика хилалаш, والجار ذي القربى аьннача метташка, йоах Джалалуддин СуютӀичо тафсиргахь йоах цунна, юхе вахаш вола лоалахо, е хьона гаргалонгахь юхе волаш вар, аьнна маӀан да цун, аьннад цо цунна. والجار الجنب аьлча, лоалахо хиларгахь гаьнагӀа вахаш вар вале а, е хьа тайпа гаргалонгахь гаьнагӀа вар вале а, цунца дика хилалахь. Хьайна уллув волаш волча новкъостаца, балхагахь уллув хьона из вале а, е наькъагахь из уллув вале а, цунца а дика хилалахь. Наькъахочунца а хилалахь, Дала шоашта доалахьа бенна болча лаьшца дика хилалаш, йоах вайга Дала. ТӀаккха цу метташка лакха волча Дала вайна амар даь, вайна Ӏадбилла болх ба из. Цул тӀехьагӀа Джабраил малайко вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, ше дессача хана хьона, вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, де лоалахочунца, цунца дика хила, цунга хьажа, масса йолча цун дика оагӀонаш ювцаш, васкеташ деш сацанзар сона Джабраил малайк, йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхы меттел хетадалар сона, йоах вай пайхамаро, меттар сона. ДӀа саг дӀаваьлча, цун юхе биса болча бахамах, цунна хьона, лакха волча Дала Къуръан чу хьабелгалдаь, хӀара дезалхочун, сесага, даь-наьна доагӀаш дола дакъа хьакъоастадаь да-кх вай. Вот шарӀо оал-кх вай цо, шарӀ дар. Кхы меттел цу шарӀа юкъе хьогвий хьо лоалахо аьнна хетадалар сона, йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта йоах Абу Умамата, вай пайхамар хьона инкал тӀа вагӀаш, хьаджатул-вадаӀ дар из, тӀеххьара пайхамар хьона хьажол вена волаш вола ха хиннай-кх из. Цу метташка йоах Абу Умамата, Даьла раьза хилва цунна, къамаьлаш деш тхога пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу лоалахочунца, цунца дика хила яхаш васкеташ дир цо, геттара дукха дийцар цо из, кхы меттел тхьовра вай аьннача тайпара, цу шарӀа деча метте, цу юкъе кхы меттел хьо а дий хьогӀ, цу юкъе хьогвий хьогӀ цо из, аьнна хетадалар сона, йоах цо. ТӀаккха вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха къамаьлгахь йоах: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Ше иман дилла, АллахӀацеи къематденцеи дизза кхоачаш иман дилла волаш вола саг ва, ший лоалахочун сий долда цо. Цхьаькха къамаьлгахьа يحسن إلى جاره аьннад. Дика долда цо, цун сий долда цо аьнна маӀан доал-кх вай цун. Цхьаькха къамаьлгахьа فليحفظ جاره аьнна йоах. Ший лоалахо лораволва цо. Ший лоалахо лораволва цо. ТӀаккха цхьаькха къамаьлгахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. Хьай лоалахочунца дика хилалахь, тӀаккха хургва хьо визза бусалба саг. ТӀаккха вай Ӏодийцачох хьона имам Нававечо МаджмуӀа тӀа, цо яхар кӀезига лоархӀаллалца хьоахадаьд-кх вай. Геттара деза долча суннатех суннат да хьона, йоах цо, гаргало хоттар. Дикаш дар. Хьанна? Хьай гаргарча наха, бошта, бой кхоабаш багӀаш бола исташта, лоалахошта, захалашта. Хьай дас-нанас лелаяь йола гаргалонаш уж Ӏа лелаяр, уж Ӏа хоттар. Хьай фусам-наьна йолаш йола гаргалонаш Ӏа лелаяр, царца хьо дика хилар. ЧӀоагӀа дукха хьадисаш даьхкад хьона цунгахь, йоах имам Нававечо. Царца цхьана дика хилари, уж оагӀонаш ювцаш. ТӀаккха хьалха лакхера денз вай Ӏамал дийцар пӀаьраска дийнахьа, пӀаьраска бийсан сагӀийна хӀама далар. Ӏаламнаха массане белгалдаьккха, сагӀийна дозал, ханца, заманца, моттигаца кхы а совдоалаш ма дий, пӀаьраска деза хилча кхы а совдоал вай из. Кхы а совдоал из, пӀаьраска ди, пӀаьраска бийса иштта. ТӀаккха лоалахочунца бе безаш бола лерхӀам, лоалахочунца цхьана дика хила яхар пайхамара. Из массайолча оагӀонаш чулацар хул вай, вайна массанена ховш кхетадеш да, цу метташка Ӏалуш болаш бола хьона дӀа, Шакар кад бале а, юха тух пачка яле а, из къе волга, цун хӀама хьалдаккхе, хьо ца воаллалга, хьона хов, цунна а хов, вӀаший лерхӀам ба из, вӀаший гӀулакх лацар да из, вӀаший гаргало хоттар да из, вӀаший безам совбалар да из. Уж оагӀонаш я вай цунгахь, цу лоалахочунгахь вай луш долча сагӀийнгахь. Вай сагӀа аьнна иштта оале а, дукха уж оагӀонаш я цунгахь. Уж хьикмаш долаш, уж хьикмаш долаш хьаоттадаь да из, тхьовра денз вай мехка латташ дола боккхийча наха из хьаоттадар а, доккхий уж пайдаш долаш цунгахь. Из цу наха цхьа кӀезига хьона, царна цхьа харцахьа кхетам баьле, хьехам баьле дале а, кӀезига цхьа харцахьа кхетадаьд цар, цхьан дӀа къе вац со, миска вац со, къе миска хьона ва аьнна луш дац из. Уж оагӀонаш, уж моттигаш я уж. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, вай программа йоаха чакхйоалаш латт, хӀаьта тӀехьара цхьаькха лоаца хаттар белгалдеш волга дар сона. Масала, вай дукха моттигаш нийсхо кхы ара ваха дӀавахача, е вай мехка уллув ваха лоалахо, кхыча къаман волаш, кераста волаш, масала, моттиг нийсхо. ТӀаккха цу лоалахочоа, кераста волча лоалахочоа сагӀийна хӀама ялара, хьона маьл хургбий, е леш йий цун, е йоагӀий цун аьнна, из моттиг белгалъе вайна. Масала, цхьаькха да, база тхо вахача цига хьатӀаве, мотт сагӀа дехаш нийсхо, цун сагӀийна хӀама ялара, маьл хургбий хьона. ТӀаккха тхьовра вай вийца волча Ибн Хьаджар ХӀайтамечо йоах, цо тхьовра дийцад жайнаш, الإنافة فيما ورد في الصدقة والضيافة яхаш дар-кх из. يندب التصدق على الكافر, йоах цо. Суннат да хьона, йоах, кераста сага сагӀийна хӀама далар. Далил хьадоаладаьд цо ше, вайна массанена довзаш дола хьадис да ер. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Аба ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна. Даьла Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم. Цхьа къонах вар шоана, аьлар цо, хьалха заманашка яхар маӀан да цун, йоах Ӏаламнаха. Водаш цхьа къонах вар шоана, чӀоагӀа хьога а венна, гӀоча Ӏочуваьлар из, йоах. ГӀоча Ӏочу а ваьнна, шийна цу чура хий мелар цо. Цул тӀехьагӀа цу чура из хьаарма ваьллинге жӀали дайра цунна, дагара Ӏехаш, тӀадетталуш лаьтта дуаш, сала чӀоагӀа хьога денна, цу лаьттагӀара цунах кхы меттел тӀоадал цо хьаяккха гӀерташ. ТӀаккха цунгара йолаш йола хьона хьогал а хало цунга бӀаргаяйна, аьлар цо: «Де, сога кхаьча йолаш йола хало я-кх хьога кхаьчар а», аьнна, ваха-ваха цу гӀочо Ӏочуваьлар из, гӀоча Ӏочу а ваьнна, шийна тӀадувхаш дола хьона пезиг оал вай цох, мехьси оал вай цох, шийна тӀера маьчи а даккха вай цох, масала, из тӀера Ӏо а яьккха, цу чу хий хьа а ийца, из ший бага а елла, Ӏаламнаха йоах, цу метташка пайхамара лайнар дар, йоах, мел цо къахьийгар хьахьокхавалар из, йоах. Мел къахьийгар цо гӀочара хьалвоалаш, из бага а елла, хьала а ваьнна, из хий далар цо цунна. Ший бага а елла, хьала а ваьнна, из хий далар цо цунна. ТӀаккха йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «فشكر الله له». Лакха волча Дала чӀоагӀа боккха маьл балар шоана цу къонахчоа. «وغفر له». Дала гешт а дир шоана цунна. Цхьаькха риваятагахь: «وأدخله الجنة», Дала ялсмале вахийтар шоана из. Аьлча, асхьабаш чӀоагӀа цецбаьннаб цу хӀамах, аьлар, йоах: «وإن لنا في البهائم أجرا». Тхоай хьайбашка тхо хьажа тӀа маьл хул тхона, хӀай Даьла Элча, аьлча цар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлар, йоах: «قال: في كل كبد رطبة أجر». Дихка мел долаш долча хӀаман, оал-кх вай цунгахь, лоацца аьлча, фаьле да, са чу долаш мел долаш долча хӀаманца шо дика хилар, шо къахетаме хилар, шоана маьл болаш да шоана, аьлар цо. ТӀаккха цунах хов вайна, дийна саг вий из, ва. Дийна хӀама да из, дийна хиларал совгӀа саг ва из. ТӀаккха саг дӀахо мел долаш долча кхолламал сий долаш а ва. Да, вай ма аллара хьона, кераста саг ва из. Кераста хилар хьона доккха, боккха эшам ба цунгахь, бакъда саг хиларгахь е дийна хиларгахь е, укх вай хьадувцаш долча хӀаман чу воагӀаш ва из. Пайхамара аьнна, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамечо, мегаргда хьона, йоах цо, цунна сагӀийна хӀама дала. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Баркал хьона хьавара, хаттара жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, ши экрана бӀаргагуш номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тоӀаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.